Baga, walang pangangasyan. Ciao, minä olen Olaf T-Sportist ja me olemme siin laua vahel ja meillä on täna siin on kõik on kohal. Ja kuna täna on selline päev, kus me võtame kettaid sisse, siis kõik on katsunud terve päev kettaid. Me tuli idee, et kunagi oli Simon Eagle tegi challenge, et pimesi antakse kettas kätte ja siis pead ütlema, mis plastik ja mis mudel see on. Siis kuna me kõik arvame, et me teame väga hästi kettaid, siis me proovime ka seda. Siin on meil toolid valmis. Teeme 5 ketast. Ja proovime siis, põhimõtteliselt mina arvan seda, et kes ühe mudeli ära arvab või ühe plastiku, see juba võidab, sest väga ei usu sellest, et pimesi üldse niimoodi saab ära arvata. Natuke imelik tundub. Mis sa ennustad, kes võidab? Sport. Mis sa teed? Sa paned teise endale ette. Kas Sofi võib ka teha või? No. 28 aastat läbi videos. Hallo! Nüüd tulevad siis teile esimesed asjad kõtte. Nii. Mul on... Tead sa või? Ma tean, et mul on terve kettas. Selline... mingi stabiilsem poiss. Ma tean, et ma tahaks pakkuda, aga ma kardan, et ma panen nii möödust. Okei, mul on... Ma arvan, ma... Ma plastikust võin pakkuda või? Jah. Ma pakun, et Star Plastic või... Ma lähen ka sellega siis. Tegelikult oota. Champion on. Ma pakun Championit. Aga sa tead, mis kettas sa tahad pakkuda? Plastik õige. Väga hea. Ma lähen ka, et panen ka Champion siis. Champion ja ma pakun... Ork. Mina pakun orki. Imeliku väikse servaga. No, T-Bird. Kurat, et sul on... Olaf. Kurat. Ma ei tea, ta ei... Ära nüüd... Noh, see on siuke ära, aga see on natuke suur T-Bird. See on ork. Ta on ikka kiirem kui T-Bird. Nii. Sul panid juba ära. Ma panin ära valesti. Ühesõnaga ma tean. Palun. Mis see oli? Mis ketas see oli? Mis ta on? Mis see? Nii, oh, nüüd ma sain hea kette endale. See on lihtne. Ma tean, mis see on. Oota, ole kus. Sa võid mõelda. Ma tean ka. Kumb enne pakku? Kas meil on samad kettad või? Jah. Oota, ma igaks juba vaatan kuna. Jah, ma tean, mis see on. Ma peab pakku nüüd. See on see Star Avatar või? Infuse Star Avatar, jah. Jah, kõige. Ja seda võiksid öelda, aga seda ei öelda. Kuule, me saime ühe paika. Väga lets. Nii. Võt, nüüd on Star Plastic. Ma ei tohi sulle kõik ette öelda. Ma tean, ma arvan, et ma tean, mis see on. Kõik ei tea ka. See on üle sükka kettas, ma arvan, mida ma viskan talle. Mulle tundub, et see võiks olla see kettas. Ma ei taha rohkem vihje tähendab sulle. Noh, see kettas... Ma ei ole ka Nessana pakkunud või? Oota, ei, ma võin ise panna. Ma võin muidugi väga mõõdu panna. Seda ei saa panna, jah. Siis kui olti kettas. See peab olema. 11 kiirus, noh. Võibolla 12. Ei ole 11. Tundub 11. See sama, kui 10 pool. See sama, mis sul enne käes oli. Ma pakun, et see on... Tead sa, mis seda pakkuda? Ma pakun sellise tähega. Nägite, mis täht oli, et sa aita aru. Olaf võib ka siis õppi. Sa võid ära öelda, siis ma pakun. Ma mõtlesin, kuidas seda topelt veed näitasid. Mis see? Need on topelt veed. Näitasin. Näitsida? Jah. Reiti. Ma tahtsin ka reiti pakkuda, jah. Tahtsin ka Star Reite pakkuda. Mulle tundub, et ma viskan seda hästi palju. Kuidas ma näitin topel teed? Joonista tõrku. Ma lihtsalt mõtlesin, et kuidas sa teed seda. Ma mõtlesin, et teed niimoodi vaata.
Võsna. Nüüd on hea ketas. Ma tean, mis on. Ja see on see ketas, mis on 2 mm kõrgem kui Aviar 3. Tegelik see Enveder on see. Ja. Seda ma tean. Siis ma katsusin. Käed on tunda, et 2 mm kõrgem. Mulle väga hästi läheb. Ma olen väga õrlatunud, et mul hästi läheb. Nii. Nüüd tuleb mingi korralik puraks. Läkki nad teevad pulli meiega. Andsid meil uuesti Star Trek'i kätte. Ja tegelikult on üldse mingi... See on reifa. See on natuke kitsam äärega, mis tegelikult. Kui reit, see on mingi 10 kiirus, mingi Thunderbird. Mis, sul on sama kätas ikka või? Mul on just nagu 12. On suurem nagu. Aga on see 11. Ma ei saa enam aru, mul on kas see oli enne, mis meil oli 10 ja see oli 11. Ei, no kui meil enne breit oli. Kas sa oled kus mingi 3 meetrit tagapool või? Mis ma niimoodi olen rääkinud? Kus sa oled? Ma ei näe, kus sa oled, kus sa tead. Ma kuulun sa vähed, lihtsalt. Mulle tundub, et nad tantsid selle sama kettu, kui meil enne oli. Ei ole. See on suurem äärek. Ise oled sa suurem äärek? Mul on tunnud, et see on suurem äärek. Võta kätte, mul on täpselt see nimetis serve peale, see serva peale, ma tunnen. Star breit. See oli kogu Starbreit, jah. See oli võib küll Starbreit olla. Mis see enne siis oli? See sama ketas. Ma tantsid teist korda seda. Ei ole. Antsid. Antsid te. Tunnistage. Vaata. See on 11. Palun. See oli viimane, mitte nüüd ära ka võtta. See on 11. Ma pakun, et mis sa pakud, et see on? Starbreit. Ära paku, vana. Ma tassin üks kälju peal pakuda. Aa, meil on erinevad. Mis see? Ei tea, ma pakun, et no see ei ole, aga ma pakun, et see on, no see on, noh, üks kalli peal Star Trek, aga see ei ole, ma tean, et teile, ma ei oska midagi pakkuda, siis. Star Arkon, ma pakun, et see Star Arkon, vaat. Ongi. Mis ma ära võtan? Jah. Super. Näe, nad ei andnud meil ühesuguseid kettaid. Enam vähem, pole viga. Arvasin, et läheb hullemini, aga no eks te, me ennem katsusime ka vist need kettad, siis te kuidagi võtsite pool teadnud, et äkki kas me nüüd... Me vaidlesime väga sügavalt enne selle peale. Ja. Tšau!